Good morning, good morning. Good morning, everyone. I greet you all the best of your time. Morning, morning. Yes, so good morning, good evening, good afternoon, depends wherever you are watching me from. This is me, the Coconut Prayer Water Ministry. I greet you all the best of your time. Morning, morning, morning. Happy New Week. Sawẹse, ma vbe vbiẹ, ma vbe yọrre. Tiọn sa nọ. Good morning, my people. Good morning, my people. Good morning, everyone. Ọgùn irẹn. Good morning, my people, my Nigeria people. I greet you all the best of your time. This is me, the CEO of Coconut Prayer Water Ministry. Itu uwa ya, itu okpia, itu okhuo, itu ọmọ obọ, vbe itu ọmọ owẹ. Mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa. Ẹre vbe ẹdẹ nẹ na, ma mwẹ kherhe ne ima ta concerning ẹvbo ima. Lahọ, wa vbe danmwehọ mwẹ. Good morning. On Sunday, I ma rre live. On Sunday, I just dey busy. My family dey with me. We are expect a family member gu mwẹ aro rọ vbe this Sunday. Ọ sẹ ne ima na ti la live vbe this Sunday. Good evening, good morning, my sister. How you dey now? Abeg, help me share this video, help me share am. Do I think we go we attack egi ọmwa, 'cause ma mwẹ ne ima vbe ta concerning ẹvbo ima. Iran wẹ ẹvbo ọmwa aro na mẹ vbe rrọọ yi. Ẹhẹn, ọghe ne ọ ma nọ, ọghe dan. Abeg, help me to share this video, let this video viral. Understand, ma mwẹ ne ima ta, 'cause ẹdẹ Sunday, ma ti ladian. Thank you so much. 'Cause my family just come visit me, my brother with the children. Iran vbe a rre kene ye, ọ sẹ ma ti ladian vbe a weekend. Osa wẹ sẹ, I wa ka bọ ghọghọ, 'cause I vbe kpẹ ne I vbe ya miẹn iran sẹ, 'cause holiday ye na, ẹghẹ na vbe ya travel, ẹ wa na khin na. Wa ya wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ. Wa ya wẹ sẹ. Mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, ovbi Ẹdo ne ovbi Ẹdo, ẹ i khin. Mẹ nọ okhuo ne ọ yi ivin lerhun. Mẹ nọ the CEO of Coconut Prayer Water Ministry. Ọtẹn uwa, ẹ nọ. Thank you so much, my brother Weremana. Good morning. Abeg, una share this video, wa share video na, wa la wo wo. Ọ gu mwẹ share ye. So that ne emwa ni bun make na vbe deba ima. Ma mwẹ ne ima ta concerning Ẹdo. Abeg, in case if you no dey hear my dialect, abeg, una dey hear me, wa emwi ni ta, do wa emwi ni ta, wa gbẹn yes. In case if you no dey hear my dialect, I go pray with Benin. Na Benin I take dey pray, 'cause so that make the prayer dey go well. You know say no be everybody carry book like the way I dey talk am before. Osa wẹ sẹ, a wẹ ma vbe sẹ ẹdẹ nẹ na, ẹ ma ya nọ vbiẹ ọyọrre, ma vbiẹ ma na vbe yọrre. Ẹtin Jesu Kristi nogi, ẹ i nọ. Osa wẹ sẹ vbe ẹdagbọn ima ni vbiẹ ẹre. Osa wẹ sẹ. Emwa eso rrọọ ne ọ vbiẹ nọ, ne iran rush a rrie hospital vbe owiẹ na. Eso rrọọ ne iran rush a rrie hospital vbe ogiasẹ ogie ivbi. But ma rrọọ, ma vbiẹ, ma na vbe yọrre. U gha rhie evbare, u wo Osa wẹ sẹ. Anything ne u rhirhi a, u vbe rhie ukpọnmwẹ gie Osa, because Osanobua ọ wẹ sẹ. Ẹ tu ma gbe. No, no, no. U ma ma gbe. Rhunmwuda ituan vbe lekhuẹ nọ, emwa ni ne emwi vbe evba. Ẹ te Osanobua ma vbe to iran, ma vbe to iran, Osanobua vbe to iran, but wa vbiẹ anything ne u rhirhi a ru, u wa wẹ funu, u wo Osanobua, so far ne u ghẹ ru emwi dan, u wo Osanobua, wẹ sẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Ukpọnmwẹ Osanobua ẹre nọ. Wa la wowo, wa gu mwẹ share video na, because emwi kherhe ne a ta concerning Ẹdo. You understand? Wa gu mwẹ share ẹre, wa gu mwẹ share ẹre, wa gu mwẹ share ẹre, wa la wowo emwi nian. Ẹhẹn, ẹre nọ, Osa wẹ sẹ, a wẹ ima vbe sẹ ẹdẹ nẹ na. Osanobua ne ọ la, ne ẹwẹn Osanobua ne ghẹ vbe ima, ne ghẹ vbe ima, ne ọ gha gu ima rrọọ kẹghẹkẹghẹ. Osanobua rhie ẹwaẹn ne ima physically, spiritually. Ẹ i vbe spiritual ọkpa, because most of people, iran mwẹ ẹwaẹn physically. Iran mwẹ ẹwaẹn physically, but iran mwẹ ẹwaẹn spirit, iran mwẹ ẹwaẹn physically, but iran mwẹ ẹwaẹn spiritually. Erhunmwu na khẹke na na, Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn spiritually ne ọmwa. You understand? U na mwẹ ẹwaẹn spiritually, before you do anything, you must think. You must to think wẹ emwi na nian ru na, ọ de yọ, ọ ma de yọ. But make una no vex, I go use my dialect because I wan talk to my Benin. Ẹre nọ, wa vbe bẹghe evba ni, emwi ne I gbẹn ye evba ni, in case if e no correct, abeg make una correct am with una mind. You know say no be everybody carry paper. Ekhue vbe mu mwẹ, ekhue vbe mu mwẹ vbe a khian tae. I just dey talk am the way e be. As far as say nobody dey feed me, I no dey feed anybody. If I wan feed, I know the kind people wey I wan still feed. Ẹhẹn, wa gui, de emwi ne I ta dọ ma na vbe de yọ si. Wa la wowo, wa gui. Mẹ nọ ovbi uwa, okhuo nọ ye ivin ya le erhunmwu, ivin ya le erhunmwu. This is Coconut Prayer Water Ministry. Ivin ẹ ya le erhunmwu, wa la o. Wa gu mwẹ share video na, wa gha re ne ọ vbe sẹ eke ne emwa eso vbe ye. Ẹmwẹ ne iran guan kan concerning ẹmwẹ Ẹdo, ẹ i te do rro, I ma rre do rre ovbi ọmwa rhọkpa. Wẹ ugbẹn so, emwa ne u ma expect, ugbẹn so, ẹmwẹ rre dua, ẹmwẹ ke iran ne u ladian, emwa ne uwẹ expect wẹ ọ guan, iran i te guan. And emwa ne ọ ma expect wẹ ọ guan, iran do guan. And ẹmwẹ ni ne iran ta ni nian, emwa ni bun iran take ẹre wẹ ẹmwẹ ẹre nọ. Iran wẹ vbe ọ na ta. I rre, I ma rre do rre ovbi ọmwa rhọkpa, I ma rre do vbe tie ẹbọ ne Ẹdo, I ma rre do fi ukpẹ gie anybody, but I rre do guan concerning emwi ne I miẹn concerning vbe a ya ta ẹre. Osa wẹ sẹ, I rre do guan. Wa do ghe ẹdẹ nẹ na nian, Ẹdo. Ẹdo na na gie ukọ na na miẹn ne ọ rere yo. Ẹdo nọ mwẹ, iran wẹ ọba gboriri, iran wẹ ọba gboriri. Ẹdo a gie ukọ, a i miẹn ne ọ rere yo. Ọ khian ne emwa ni bun i do a fila akọn gbe. Ọ khian ne emwa ni bun i do a gu guan ni eha. Ẹdo, Ẹdo, khian ne emwa ni bun i do a gu guan ni eha. And egbe emwi na ne ọ ma khẹke. Otọ ne Ẹdo, otọ ne Ẹdo. Ọmwa ne ọ gele, de mẹ vbe ya ta, de ọmwa ne ọ mwa ro, ọ ma rẹn emwi ne a ya ta. Ẹ wẹ maybe ọmwa ne ọ mwa ro, u na ọmwa ne ọ ka bọ think, wa rẹn wẹ otọ ne Ẹdo, ọ ma ghọghọ ye emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ne emwa ni bun na fi ukpẹ gie Ẹdo, ne I wa ta wẹ Ẹdo, ne iran dẹdẹ rhie ne ẹguae yọ. Ne emwa ni bun na fi ukpẹ gie Ẹdo, ẹ i fault iran, ẹ i fault ni bun. Ọ ye iran fi ukpẹ gie Ẹdo. Emwi bun, otọ ne Ẹdo wa mu ohu kakabọ, otọ ne Ẹdo ọ gele mu ohu. Emwi bun ne ọ ma khẹke ne ọ sunu vbe Ẹdo, ne ọ sunu, ọ ye otọ ne Ẹdo mu ohu. Emwa ya ni fi ukpẹ gie Ẹdo ni, eso rrọọ ẹmwẹ iran vbe nọ, eso rrọọ ẹ vbe ẹmwẹ iran. Eso rrọọ ẹ vbe ẹmwẹ iran. Emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo ni, otọ ne Ẹdo ni, ẹko ma rhiẹnrhiẹn. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn otọ ne Ẹdo at all. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn otọ ne Ẹdo. Emwa eso rrọọ ne ọ rẹn ẹmwẹ na, but wa gia guan. Ọ sẹ na ta ban, ẹmwẹ na ni a ta na, wa gui, ọ gha sọnnọ uwa, wa rhie mwẹ vbe ọmọ ne uwa biẹ, vbe ọmọ ne uwa biẹ ke u rre, ke ekinegbe uwa rre. Wa gie ẹmwẹ na, wa gie sọnnọ uwa. But ẹmwata ne ọ rrọọ, ẹ i khian ta. Wa vbe rrie, wa vbe rrie, uwa ma na vbe rrie, wa vbe si a re. Ẹ i emwa ya ne ọ guan ọmwa yayi. But Osanobua bẹghe ekhọe mwẹ, wẹ I na do ta ẹmwẹ na ni ta na, ẹmwata ẹre nọ. Otọ ne Ẹdo, ẹko khọe, otọ ne Ẹdo, ẹ rhiẹnrhiẹn, otọ ne Ẹdo, omuẹn. Otọ ne Ẹdo, omuẹn, otọ ne Ẹdo, omuẹn Ẹdo, Ẹdo land dey vex. Ọ si eni many things na do a sunu. Ọ si eni emwi ne ọ bun na sunu. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu vbe Ẹdo, ọ na sunu, ọ yo udu a mu Ẹdo. Okay, ma ni bun ta nian wẹ agbọn fi werriẹ, agbọn ma fi werriẹ. Vbene ẹdẹ gbe before, erriọ ẹdẹ ye gbe, vbene ẹdẹ mu, erriọ ẹdẹ ye mu. A fi agbọn werriẹ, emwa na agbọn, emwa dan, iran fi Ẹdo werriẹ. Emwa ne ọ ma khẹke na gbe, a na gbe, emwi ne ọ ma khẹke na ru, a na ruẹ, ọ si ẹre ne otọ ne Ẹdo na mu, ọ si ẹre ne ivbi iran na sunu. Ke ne ọ sẹ ne ọ fi ukpẹ gie Ẹdo, ke ne ọ ma sẹ ne ọ fi ukpẹ gie Ẹdo, a na do a fi ukpẹ gie Ẹdo. Ẹdo na na gie ukọ ne a na miẹn ne ọ rere yo. Ẹdo mwẹ ogboriri. Ẹdo a gie ukọ, a i miẹn ne ọ rere yo, but ẹdẹ nẹ na vbo, ivbi Ẹdo ni bun iran ghi mwẹ oyi. Ivbi Ẹdo ni bun iran ghi mwẹ oyi. Wẹ ne ovbi Ẹdo ne ọ vbe rre evba ni danmwehọ mwẹ, mwẹ de ẹmwata ta, ọ do ghe ta, danmwehọ. Ẹghẹ ne uwẹ na wan dẹ, erriọ kẹkẹ ne Ẹdo a ye a? Vbene Ẹdo ye na, erriọ ka ye before a? Emwa ni bun vbe gu mwẹ guan. Iran wẹ life ne iran ka live before, iran prefer sẹ life ne iran, life ne a ghi live na. Ọ mu Ẹdo, ọ mu Ẹdo, emwi ne ọ ma sunu, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ọ na sunu, ọ si ẹre ne ọ na mu Ẹdo. Emwi bun ne ọ ma khẹke ne ọ la ẹtẹ ne Ẹdo ni, ọ na la ẹtẹ ne Ẹdo, ọ si ẹre ne Ẹdo na mu ohu. Ọ si ẹre ne Ẹdo na mu ohu. Uwu ne ọ to vbe ya, wa tiki vbe ọre nọ. Wa tiki vbe ọre nọ. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu vbe Ẹdo, it happen. Ẹdo people, Ẹdo land dey vex. Ọ mu iran, ọ si ẹre ne emwa ni bun na fi ukpẹ gie Ẹdo vberriọ ni. Ọ si ẹre ne emwa ni bun na fi ukpẹ gie Ẹdo. And egbe na na, ọ ma khẹke. Ọ ma khẹke, but ọmwa guan ba ni a wa fi ukpẹ gie Ẹdo. But ẹmwata ne ọ rrọọ Ẹdo ta, Ẹdo iran mu ohu, Ẹdo land, otọ ne Ẹdo mu ohu, otọ ne iye ta, otọ ne Ẹdo iran wa mu ohu. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu vbe Ẹdo, ọ sunu, ọ si ẹre ne iran na mu ohu. Wa rhie rhie, ne ọ ma vbe rhie vbene ọ si a, I ma rre ovbi ẹmwẹ rhọkpa, but I wa ta wẹ otọ ne Ẹdo ọ mu ohu. Emwi bun ne iran ru vbe Ẹdo ni, ne ọ ma ghi khẹke ne iran ru. Erhuẹn na, I wa la erhunmwu, erhunmwu mwẹ wa vbe sẹ, emwa ni vbe wẹ, ni vbe khama wẹ ya ru erhunmwu na, iran wa vbe wẹ, iran wa vbe tama mwẹ wẹ, mama, erhunmwu ne iran, erhunmwu ni na, iran wa vbe sẹ ne iran, erhunmwu na, even ya la erhunmwu, ma dey against ẹvbo maybe anything, but emwi ọkpa ni ọ ni ta, otọ ne Ẹdo mu ohu. Emwi ne ọ sunu vbe otọ ne Ẹdo, e church ne ọ bun ọ rre uwu ẹre. E church ni bun, iran wa bọ emwi kun vbe otọ Ẹdo vba. Even ọghe church ne ọ rrọọ, the whole Nigeria wa ni khin, iran wa bọ emwi kun. Ẹdo mu ohu. Otọ ne Ẹdo mu ohu. Evbare ne ọ ma khẹke ne ọmwa re, ọmwa na rriọe, ọnii rrọọ. Awa nọkhua, ovbi ọkhan na, wa ghi ghe orinmwẹ nọ. Ya. Come here. Awa nọkhua, ọ sunu vbe otọ ne Ẹdo. Awa nọkhua, ọ sunu vbe otọ ne Ẹdo. Ọ sẹ ne Ẹdo na mu ohu, Ẹdo wa mu ohu kakabọ, otọ ne ẹvbo ni ọ mu ohu. Edo is a blessed land na. Otọ ne Ẹdo, a blessing nọ, a blessing rre ẹvbo ni. Wẹ ma miẹn emwa eso agbọn ma na ma ẹvbo, ẹvbo wẹ ne ọ rrie Ẹdo. The moment ọ wa sẹ Ẹdo, ọ wa fi owẹ ni la Ẹdo. Emwi ye fefe, de te ọ khuọnmwi, ọ wa sẹ evba ni, egbe wa rran ẹn. Ẹdo ma mwẹ gift. Ẹdo, a blessing rre Ẹdo ni. But a blessing ne ọ ghi rrọọ vbe ya ghi ye ẹdẹ nẹ na. A blessing ne ọ rre Ẹdo ni vbe ya ghi ye ẹdẹ nẹ na. Ma ni vbiẹ Ẹdo, ẹmwata ne ọ rrọọ ma vbe na ta, ẹghẹ ya ta vbe prayer ni ru. I wẹ, anything ne u rhirhi believe ya la erhunmwu, ma ni vbiẹ Ẹdo, ma ma mobọ believe Bible. Ivbi Ẹdo ni bun iran ma believe Bible. Vbene imẹ ye na ni, I mwẹ Bible, Bible ni mwẹ emwa na ni ọ sẹ a. Ẹ i te wa tie vberriọ ni, but I vbe tie kherhe kherhe, I mwẹ Bible. Bible ni mwẹ emwa na ọ sẹ a. Ivbi Ẹdo ni bun ma believe Bible. Emwi eso rrọọ ne ọ sunu vbe Ẹdo, ẹ i te irẹn, but irẹn wẹ emwi eso rrọọ ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ne church vbe do deba, ne ọ do affect Ẹdo. Emwa ne ọ ma khẹke na gbe, a na gbe. Emwi ne ọ ma khẹke na ru, a wa. Most of emwi bun ne ọ sunu vbe Ẹdo, ne ọ ye otọ Ẹdo mu ohu, ne ọ ye emwa ni bun do a fi ukpẹ gie Ẹdo, ne ọ ye emwa do a fi ukpẹ ye owa nọkhua, ne ọ ye emwa fi ukpẹ gie owa nọkhua. Emwa ya ni fi ukpẹ ye owa nọkhua, eso rrọọ ẹmwẹ iran. Ẹ dẹdẹ ẹmwẹ iran at all, ẹ dẹdẹ ẹmwẹ iran. But eso gha wẹ na, wẹ iran do gban nọ, iran wẹ, avbe a ru na, it's not their fault. Not their fault. Wa tota ne uwa ya ru ẹre ghe. De ẹmwẹ ne I ta na, de ẹmwata nọ. Do ghe nọ, wa ya ru ẹre ghe. Erriọ Ẹdo ka ye a. Ma ya ni ghi rre Ẹdo vbe ẹdẹ nẹ, ne ima ke kpa ye Ẹdo rre. Erriọ Ẹdo ka ye a. Ẹ i rhie Ẹdo ka ye. Ẹ i rhie Ẹdo ka ye, Ẹdo fi werriẹ. Emwi ni bun fi werriẹ vbe Ẹdo ni. Ẹdo iran mwẹ emwi, iran mwẹ emwi. Ẹdo fi werriẹ, Ẹdo ghi ye ne ọ ka ye. Nobody ne ọ ghi respect ivbi Ẹdo ẹ ghi rrọọ. Ivbi oghọn ne uwa te gie iran la Ẹdo na, ne iran ghi rre ovbi Ẹdo. Ẹ i wẹ iran vbe rre ovbi Ẹdo ọkpa, iran ghi vbe rre ovbi owa nọkhua. Ọ mwẹ video ni, mẹ i ghe video ni na gie kua. Ọkpẹ ni kẹ ne I te wẹ video na, but na, I ma rẹn vbene ọ khian ye hẹ, but I ho ni wẹ, ẹ te I ma rre do rre vbe emwa rhọkpa. I ma rre do fi ukpẹ gie emwa rhọkpa, but I wa do khama emwa ni vbiẹ do wẹ, otọ ne do ọmọ ru. Otọ ne do ọmọ ru kakabọ. Otọ ne do ọmọ ru, ọni ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ ni. Ọ sẹ ne emwa ni bun na fi ukpẹ gie nọ, gie ye Ẹdo. Ọ vbe sẹ ne emwa ni, ikhuo ni bun, ne emwa ni bun, ne a na fi ukpẹ gie iran, fi ukpẹ gie ivbi Ẹdo. Before, before, dọmwẹ ne ọ khian, dọmwẹ ne ọ gu ovbi Ẹdo guan. Ẹdo nian, ugbo rhirhi nọ nian. Ẹdo na na gie uko na na rherhe miẹn ne ọ yo. Ẹdo ima wẹ mwẹ egbe vbe ẹghẹ nẹdẹ before, vbe imẹ wan dẹ, a wẹ mwẹ egbe gha rrọọ. A wẹ mwẹ egbe nọkhua ọ gha rre Ẹdo, but na na a wẹ mwẹ egbe ghi rre Ẹdo. Ivbi Ẹdo ọ ghi gbe Ẹdo sẹ. A wẹ iran wu ma gba ne ivbi Ẹdo, ne iran ya tie ẹbọ ni eban ye nua. Wa na miẹn ẹghẹ na nene emwi na do akabọ do affect ivbi Ẹdo. A wu ma gba ne ivbi Ẹdo vbe ẹghẹ ni o. Ne iran ya ta ẹmwẹ ni, ẹghẹ eban ne iran ya tae. But ẹghẹ imẹ na wan dee, a wẹ mwẹ egbe gha rre Ẹdo. A wẹ mwẹ egbe kakabọ gha rre Ẹdo. But vbe ẹghẹ na, wa na miẹn wẹ ẹbọ ne iran tie ne Ẹdo vbe ẹghẹ ni, eban nene emwi kabọ do affect emwa. Ivbi Ẹdo ọ gbe ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ọ gbe ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo, iran miẹn eke na gbe ovbi Ẹdo wẹ iran, emwi iran deba iran gbe ivbi Ẹdo ni. Iran miẹn eke na gbe ivbi Ẹdo ọghe iran. Iran miẹn eke ne eghọn na gbe ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo deba ivbi eghọn iran ya gbe ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo a rẹn emwi, a ma egbe. Before, akoko rri evbare vbe ọkpọnkpa. Na na iran uwẹ a sẹ owa nian, uwẹ na sẹ owa ọmwa, uwa gu ẹwu rri evbare. Agbọn ya i kin egbe, eni na rhọkpa ne ọ gba ẹre rrọọ, ẹ i mwẹ emwa, because ọ mwẹ emwi ne ọ sunu, ọ mwẹ emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ne ọ sunu vbe Ẹdo, eni na na do a sunu. Ẹdo, otọ ne Ẹdo ọmọ ru. Wẹ nene ọwanrẹn ne ọ rre evba ni, wẹ nene ọwanrẹn ne ọ rre evba ni, wẹ vbe ru ẹghẹ, deghẹ ọ khẹke ne Ẹdo a dia, igbọn i do a fi ukpẹ gie owa nọkhua. Wa vbe ru ẹghẹ, wa ru ẹghẹ, deghẹ ọ khẹke ne Ẹdo a dia, ivbi Ẹdo rhọkpa ne ọ ghi mwẹ oyi ẹre ghi rrọọ. Iran gbe iran vbe die, iran gbe iran vbe die, iran gbe iran vbe die, eni ọkpa na te ivbi Ẹdo re, you see. Ivbi Ẹdo iran ghi gu owa ọdọ sẹ, ikhuo ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ghẹ, ivbi Ẹdo, ikhuo ivbi Ẹdo iran ghi gu owa ọdọ sẹ. No matter oja ne iran re vbe owa ọdọ, iran kua rre owa ọdọ vba ni. Ivbi Ẹdo nọ. Ivbi Ẹdo iran mwẹ oyi. Iran mwẹ oyi, but ẹdẹ ne nana, ivbi Ẹdo ne ọ bun iran ghi mwẹ oyi. Ẹ i mwẹ iran. Agbọn fi werriẹ, emwa ne agbọn fi werriẹ, agbọn ma fi werriẹ. Agbọn ma fi werriẹ. Wa guan ba nian, a do wẹ wẹ ọ na ta vbe unu, wa gu guan vbenian na. But even I do rre do tama okpia tama okhuo, wa rrie orrie, u ma na rrie ẹwẹ. This is just the beginning. Ọ i dee, ọ i dee, ọ i dee. Osanobua rhie ọrha emwa ni bun aro uwa, uwa ma gie emwa ni bun ladian do guan. Ẹdo mohu, mẹ ọ tae, ivbi Ẹdo, Ẹdo land dey vex. Ẹdo land dey vex. Ẹdo land dey vex. Wa rrie orrie, ne ọ ma vbe rrie vbene ọ si a re. This is just the beginning. Ẹta ẹta na nian wẹ emwa ni bun fi ukpẹ gie ẹguae, iran fi ukpẹ ghe dian, iran fi ukpẹ ghe dian. Erriọ ka ye before a? Erriọ ka ye. Erriọ ka ye. Eghọn ne uwa gie la Ẹdo before, but now ne ọ ghi fi ukpẹ gie Ẹdo. Ọ ghi tie ẹbọ gie Ẹdo, vbene a tie ẹbọ, iran tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo vbe na. Wẹ wẹ eni na ni la Ẹdo gberra rrie ẹvbo iran. Wẹ wẹ eni na ni eso rrọọ ni khara ye na na. Ẹ tie ẹbọ ne Ẹdo. What is it? Yes, yeah. Ivbi Ẹdo ni bun iran mohu. Mẹ wẹ ivbi Ẹdo, otọ ne Ẹdo nọ, otọ ne Ẹdo mohu. Otọ ne Ẹdo mohu. Ọna ma khẹke ne ẹvbo ni a ye vberriọ ni. Ẹdo, e blessing nọkhua rrọọ. Ẹghẹ ne agbọn ma na fian ovbe nian na, iran ya mwẹ peace. Ọtiẹn vbe ọtiẹn ke do miẹn ne ọ wia, emwa kevbe do wu sẹ fo lọghọ. But na na, uwu kpọ vbe ya, Ẹdo kpa gbe. Iran wẹ, before emwa wu, but ẹghẹ wa ye vbenian na, stop that. Ẹ ne uwa ye na. Ovbi erha vbe iye a ya kọn rhie egbe. Many, many things ne ọ ghi sunu vbe ẹghẹ na. Many, many things ne ọ ghi sunu vbe ẹghẹ na, ne ọ ma khẹke ne ọ sunu. Ne ọ ma khẹke ne ọ sunu. E church rre uwẹ ẹre. E church rre uwẹ ẹre. Many church ne ọ rre Nigeria, ne ọ rre Edo State, ne wa ta wẹ Edo State. Many church ne ọ rre Edo State. I le erhunmwu, erhunmwu mwẹ na, wẹ ko wẹ ọghe mwẹ vbe owa mwa. I vbe ta wa believe, believe, u ma vbe ru sia ẹe. Many church ne ọ rre Edo vba, ne ọ rre Edo State vbe evba ni, iran ru emwi ne ọ wegbe egbe ye otọ Ẹdo. Iran ru emwi ne ọ wegbe, ẹ ya o, ẹ ya o, ẹ church ya o. E church eso rrọọ vbe otọ ne Ẹdo vba ni, emwi ne iran ru, ẹ ma. Emwi bun ne ọ rre otọ Ẹdo vba ne ọ ma khẹke ne ọ rrọọ ne ọ do gha ye Ẹdo mu ohu. Ọ sẹ ne emwa ni bun na do gha feel ukpẹ gie Ẹdo. Ọ sẹ ne Ẹdo ni bun iran mwẹ oyi. Iran mwẹ oyi. Ẹdo ghi mwẹ oyi vbe usi, iran ghi mwẹ oyi vbe owa. A ghi ye ukpẹ gbe Ẹdo vbene a ye owẹ gbe bọọlu. Ghe video ni ghe nọ ni gha guan ẹre. Erha ne ọ biẹ uwẹ, ọ wa gu uwẹ mudia, wa ro vbe erha ne ọ biẹ uwẹ. A ma wẹ e king, ọ wa gu uwẹ mudia, erha mudia, erha ne ọ wa yan egbe biẹ uwẹ, ọ wa gu uwẹ tie ẹbọ nẹ a? Ọ wa gu uwẹ tie ẹbọ nẹ. Ena rhọkpa ma nọ ma, but ma ghẹ, ma tie ẹbọ ne iran, ma talọ wẹ emwi ne iran ru, iran ma nọ ma, ọ ma nọ ma at all, ọ ma nọ ma, ọ ma nọ ma, ọ ma nọ ma. E church ni bu iran do gbe Ẹdo nẹ. Ẹtin Osanobua, iran gha, emwi ni ne iran ru ni, Osanobua ọ gha viọ ẹre gie iran ni werriegbe. Ẹdo ghi mwẹ oyi. Ẹdo ghi mwẹ oyi. Ẹdo ghi mwẹ oyi. Wa guan wẹ wa gu guan. Wa guan wẹ wa gu guan. Ẹdo ne ọ bu ghi mwẹ oyi. A i rre ovbi ivbi Ẹdo. Ke ne ọ sẹ ne ọ gu Ẹdo guan o, ke ne ọ ma sẹ ne ọ gu Ẹdo guan o. Iran i gu, iran ni rre owa, iran mobọ mwẹ ẹghẹ o. Iran ni rre owa ni wa fi ukpẹ gie, iran mobọ mwẹ ẹghẹ, ma miẹn iran ni rre isi, ọ mobọ fi ukpẹ gie Ẹdo, but awa nọkhua rre Ẹdo ni, ọ rre otọ ne Ẹdo ni. Awa nọkhua ọ rre otọ ne Ẹdo ni. Emwi ne ọ ma khẹke ne emwa ru, ne iran ru ye Ẹdo ni, ọ si ẹre na. Ọ do gha ye emwa ni rre isi do gha fi ukpẹ gie Ẹdo. Ọ ye emwa ni rre isi do gha fi ukpẹ gie Ẹdo, ẹ vbe iran. Bye bye. Bye bye o. Okay. Ne ọ vbe ye mwẹ. Otọ ne Ẹdo iran mu ohu. Iran mu ohu. Iran wa mu ohu. Otọ ne Ẹdo mu ohu. Wa rre ẹvbo ebo, emwi ma ma nuẹn, gualọ ebe a rrie owa. Wa sẹ owa. Eke ne u mudia yi ni, a ghọghọ wẹ ni, zẹ ekẹn ne ọ rre evba ni. Wa, emwi ne u rhie gualọ life wẹ ne ọ ye, ta lẹ ya ye ekẹn ni. U na viẹ Ẹdo, ta lẹ ya ye ekẹn ni. Ne u gha ghẹ life wẹ fi werriẹ. Life wẹ fi werriẹ. Ẹtin te rre Ẹdo vba ni. Ẹtin rre Ẹdo vba ni. But ẹdẹ ne na ni, I ma ghi rẹn vbene ọ ghi ye. I ma ghi rẹn vbene ọ ghi ye, emwi ya fi werriẹ. Emwi ya fi werriẹ, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ya do gha sunu. Ọnọna rre Ẹdo, nọkpa rre ọgbẹe Ẹdo, nọkpa rre ọgbẹe Ẹdo, nọkpa rre ọgbẹe Ẹdo. Especially ima ni rre ẹvbo ebo vbe emwa na, wa gi ima vbe a ye ẹwaẹn wẹ. Wa ghi gi ima gha deba ẹghẹ ọgbẹe Ẹdo. Awa ẹre ma, awa ẹre nọ. Eni rre usun awa ne ọ rre Ẹdo. U bẹghe ovbi iduẹ na khin, u deba ẹghẹ, u do gha gbe ovbi iduẹ. Awa nọkhua ẹre nọ, awa nọkhua. Wa ghẹ gha deba ẹghẹ ọgbẹe Ẹdo. Ẹ i re emwi ne ọ gbae. Awa nọkhua nọ. Wa miẹn ekẹ ne a gbe ọtuẹn, u deba iran wẹ ne iran gbe ẹe wa. Awa nọkhua ẹre vbe nọ. Evbare ne ọ ma khẹke ne u re, evbare ne ọ wẹ u miẹn u rhie evbare ni, awa nọkhua ẹre nọ. But emwa ni bun ma wẹ, emwa ni bun wa wẹ, iran wẹ iran wẹ, vbe ọ kan irẹn. Emwa ni bun wẹ, emwi ne ọ rre Ẹdo vba ni, Ẹdo mwẹ ẹtin, Ẹdo nọ, Ẹdo ni ne uwa wa miẹn ni, ne iran wa feel ukpẹ gie ni, ọna i rre ọdọ owẹ ọghẹ, ọna i rre ọdọ owẹ ọghẹ. Ẹdo mwẹ ẹtin, Ẹdo wẹ, Ẹdo wa mwẹ ẹtin, but iran do ya wa ya mu emwi ne ọ bu rria vbe Ẹdo. Ọ si ẹre na, wa miẹn nian, iran ghi do a ru, iwẹ, unu ovbi Ẹdo wẹ miẹn, ọ na rhie eghọn na ya bọ owa ye eghọn. But ivbi eghọn rre do a bọ owa ye Ẹdo vba, ne unu iran wẹ blessing rre ẹvbo ni. Unu ovbi Ẹdo wẹ miẹn, ọ ma common na. Iran wẹ eke ne ọ ma ghe lọ i gie ogbẹ ẹre. Unu ovbi Ẹdo wẹ miẹn ne ọ na kpa ye Ẹdo rre, ọ rrie otọ vbenian na, ọ rrie otọ vbenian na, ọ ya bọ owa yọ. Ọ ma common. Ọ ma common. But ivbi eghọn ya rre, iran rhie Ẹdo do a bọ owa ye Ẹdo. Ẹdo ye na ẹzẹ. Ẹdo ye na ẹzẹ. Agbọn ya rrie evba wa sẹ evba ne u sa amẹ wọn, u sa amẹ wọn, iran kpokpo mwa. Iran kpokpo mwa. Iran vbe ghe wẹ, ovbi ẹvbo ni o. Wẹ te bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Ẹvbo eso rrọọ ne uwa khian vbe Nigeria state, Nigeria evba ni. Wẹ unu wẹ ya bọ owa ye evba ni, because evba ni ẹ i ẹvbo wẹ. Ẹ i ẹvbo wẹ. But agbọn ya te rre, a do bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Ivbi Igbo a mwẹ owa vbe otọ ne Ẹdo. Ivbi Yoruba, ivbi Esan, different different country, iran wẹ ọkpa ma ya khin o. Ẹ i te wẹ racist. Iran wẹ ọkpa ma ya khin o. But ọ ma common wẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo kpa rrie ẹvbo vbe Nigeria evba ni, iran ya bọ owa ye evba ni. E no common. But wẹ a sẹ Ẹdo evba ni, wẹ a miẹn ivbi eghọn ni do bọ owa ye otọ ne Ẹdo, ne iran wẹ ẹvbo ni ma. Ẹdo, ẹvbo ne ọ ma ẹre nọ. Cause ẹvbo iran la ẹvbo ne iran bẹghe ẹvbo ni ma ne iran, ọ sẹ ne iran na do bọ owa yọ. Ẹvbo iran a ma, iran do bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Ivbi eghọn ne ọ do bọ owa ye otọ ne Ẹdo, de ẹvbo iran ma, iran rre do bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Because Ẹdo, ẹvbo ne ọ ma ẹre nọ. Ẹvbo ne ọ mwẹ oyi nọ, ẹvbo ne uwa gha rre, ẹvbo ne uwa rre, u wa live life wẹ. U miẹn ọmwa ne ọ do sobọ vbe ẹkhu wẹ wẹ, erriọ nọ, erriọ ọma ne ọ do kpa ye ẹvbo na rre, ẹo. Ọmwa ọkpa rre ne ọ do sobọ vbe ẹkhu wẹ ne u do kpa ye ẹvbo iran, ne u do kpa ye otọ ne Ẹdo rre, ẹo. Ẹdo, ẹvbo ne ọ ma ẹre nọ. Ẹvbo ne ọ ma nọ, ọ sẹ ne emwa ni bun na rre do a bọ owa ye ẹvbo ni. De ma ẹvbo ẹ bọ owa yọ. Unu ẹvbo wẹ miẹn ọkpa rre otọ ẹgbo, ọ ya bọ owa ye otọ ẹgbo, unu ovbi Ẹdo. Ọ na dobọ aro, ọ ma common. But ivbi Igbo do a bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Ivbi Yoruba so, iran wẹ iran bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Ivbi Esan ni bun, iran bọ owa ye otọ ne Ẹdo. Iran wẹ iran akpa agbọn ya khin. Because ẹvbo ni ọ ma ne iran. Ẹvbo ni ma ne iran, ẹvbo ne imẹ ye na, I bọ owa vbọ, because ẹvbo na ọ ma mẹ. Ẹvbo na ma mẹ, ọ ma mẹ, ọ sẹ ne I na bọ owa vbọ. Wa miẹn emwa eso ne ọ rrọọ nian, ọ wẹ iran ghi ye owa, vbọ siẹ, because iran wẹ eke ne ọ ma ghe lọ i gie ogbẹ ẹre. Ẹvbo ne iran ye, ẹvbo ne iran ye ma te miẹn iran fan, ẹvbo vbe ne iran la na do miẹn iran fan, ẹvbo ni ọ ghi gie ogbe iran. Otọ ne Ẹdo, emwa ni bun do a rre evba ni. Uwẹ wẹ ẹvbo ni, otọ ne Ẹdo ni, ẹvbo ne ọ ma ẹre nọ. Ẹvbo ne ọ wa ma ẹre nọ. Wa ghẹ gie ima gha deba ivbi eghọn gbe Ẹdo. Wa miẹn eke ne iran na gbe ivbi Ẹdo. Wa ghe, wa kpa evba rre dee, wa dẹdẹ vbe reply iran, ta kherhe iran ye ẹwẹ. Iran ta kherhe, iran gha ma miẹn ne ọ reply iran, iran ghi ye ẹwẹ. Wa ghẹ gha deba eghọn gbe Ẹdo. Wa ghe eso rre, iran wa mu ivbi Ẹdo, iran vbe mu ye otọ, a wa te ivbi Ẹdo otọ, ta, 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 a vbe mu ye otọ. Eni rhọkpa ẹ ma. Eni rhọkpa ẹ ma. A vbe te ẹmwẹ kherhe, u vbe mu ye otọ, u vbe si ẹre. Ẹmwẹ bun ne a ta, ẹmwẹ bun, ẹmwẹ fo vbe unu. Ẹmwẹ fo vbe unu, ẹ wa mu ọmwa rhu ọkpa gogogo, ẹmwẹ na ẹ fo vbe unu. Wa ta kherhe, wa vbe re ẹwẹ. Wa ghi gie ima gbe ivbi Ẹdo vbene a gbe bọọlu. Ivbi Ẹdo a gbe ivbi Ẹdo vbene a gbe bọọlu. Egbe emwi na na ọ ma khẹke. Wa gbe, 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 wa ko ya nu wẹ a. Vbe ọmwa na wa ru sẹ na, na wa gbe na. Ovbi eghọn na gbe ovbi ẹvbo uwẹ vberriọ ni, ẹko a rhiẹn ne uwẹ a? Ovbi eghọn, ọ na gbe ovbi ẹvbo uwẹ vbene uwẹ gbe ovbi ẹvbo uwẹ ni, ẹko a rhiẹn uwẹ a? Ẹko rhiẹnrhiẹn wẹ. Wa gie ima ni ivbi Ẹdo, especially ima ni vbe wẹ ẹkpẹti ughe, wa gie ima vbe a ye ẹwaẹn ru emwi. Ẹzọ a vbe sẹ eke ne ivbi Ẹdo vbe ye, ma vbe ta kherhe ma i ye ẹwẹ. Irẹn wẹ emwa eso rrọọ nẹ, ọ wẹ irẹn vbe ẹmwẹ ne iran ta, iwinna ẹre iran wa ta, a vbe ta kherhe a vbe ẹwẹ. Wa la wowo, wa la wowo, wa gi ima ni ivbi Ẹdo, ne ima vbe a mwẹ changes kherhe. Ẹyẹn wẹ ọ lọghọ ọmwa ke do fi werriẹ. Wa ghẹ gha deba ivbi eghọn gbe Ẹdo, wa ghẹ gha deba ivbi eghọn gbe Ẹdo, ẹ ma. Ivbi eghọn ni bun iran gie ọmwa, iran gie ọmwa. Wẹ miẹn eghọn eso rrọọ nian, ẹzọ a wa sunu, ọ wa do guan, ọ na do gu ivbi ẹvbo ẹre guan. Maybe ne I wo ke ne I wu ovbi Igbo do, ne I wo ye ovbi Igbo mẹ ke, ọ wẹ ọ do fi ukpẹ gie ọ bian. Ọ ivbi irẹn zẹgiẹ si ẹe ghi iyeke, iran ku ne ọ wẹ live video ni si gba. Iran gbe guo ni wẹ, e gu nuẹn, wa gu fi ukpẹ gie ẹvbo ima. Well, I know, I ma do tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa, in case if you no dey understand my dialect, na, I no dey insult anybody. As I mention Igbo name, I use am take make example say no Igbo person go fit come out say he wan insult Igbo king. E no fit happen. Me, I speak am for English, case una wey no dey hear. As I mention Igbo name, wa wẹ maybe ti gu Igbo gban. No Igbo person no fit come out come insult Igbo king. No, e no dey possible. Before e do am reach two times, dem don drive am enter house. But ọ ghi ma ni ivbi Ẹdo, ma ni ivbi Ẹdo, ma i wa mu ẹmwẹ gogogogogo, ma i mu ye otọ. Ma mu ẹmwẹ egbe na, ne ọ ma khẹke ne ọ sunu. Ọ ma khẹke ne ọ sunu. Ẹdo mu ohu, otọ ne Ẹdo mu ohu. Ẹ i vbe ya khian tita, otọ ne Ẹdo mu ohu, ẹ i vbe ya khian tita, ya vbe ni tale ya, ẹ ma, ẹ ma, otọ ne Ẹdo mu ohu, esagiẹn bun gbe evba ni, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ọ do sunu vbe otọ ne Ẹdo, otọ ne Ẹdo mu ohu, ọ mu ohu. Emwi bun ne ọ sunu vbe ẹvbo ni, echurch vbe rrọọ, echurch vbe rrọọ, abomination okhuo wa rrọọ, otọ ne Ẹdo ni ọ wa rrọọ. Ọsẹ ne ẹtin ne ọ rre evba ni, ẹtin rre Ẹdo, ọ na do fi iyeke gbe emwi ne ọ bun. Ivbi Ẹdo ni, iran ye church, vbe iran ga, enikaro ni, iran ẹko ga kẹko udazi. Iran i believe, iran i tie, iran i ru emwi ne iran ru fo nẹ. Iran do tue ni, iran wẹ Osanobua do gba sẹ yọ. Ẹtin Osanobua khuẹ ya, ma, ya vbe ladian vbe guan kan anybody ne ọ nọ break a family curse. A family curse. Maybe a curse, wa khian break a family curse. Wa rhie ukugba ugba. Ọ ma easy. Imagine, emwi ne iran ma ne wẹ te break ẹre. A spirit nọ. Wẹ ne physically person, wẹ a ti gbe spiritually person. Ma guan kan ni vbe akhuẹ. Te Osanobua. Ọ ghi vbe Ẹdo, wa la wowo. Ma gbe Ẹdo kherhe ne ima vbe a mu ye otọ. Ma gbe Ẹdo kherhe ne ima vbe a mu ye otọ. Ẹmwẹ bun ne iran do ta gbe, but I wa do ta wẹ Ẹdo mu ohu. Ẹdo mu anybody ne ọ i ru emwi ne ọ ma gba vbe Ẹdo evba ni, wẹ ne ọ fi obọ werriẹ. Wẹ ne ọ fi obọ werriẹ, kherhe na khin na. Anybody ne ọ ghi ru emwi ne ọ ma gba vbe Ẹdo, vbe u na vbe a rrie isu na ru emwi ne ọ ma gba vbe Ẹdo, fi obọ werriẹ. Fi obọ werriẹ, kherhe na khin na. Fi obọ werriẹ, vbene I ya bẹghe ẹre, kherhe na khin na. Ẹdo mu ohu, otọ ne Ẹdo mu ohu, emwi bun gbe evba ni, esagiẹn lọ kpukpọ, emwa ne ọ ma khẹke na gbe, a na gbele ya, Ẹdo mu ohu, Ẹdo mu ohu, Ẹdo mu ohu, eni rre do ta, imẹ mwẹ bun ne iran ta gbe. Wa gui, ọ na vbe sọnnọ uwa, wa rhie mwẹ vbe ọmọ ne uwa vbe biẹ. But Ẹdo ne, otọ ne Ẹdo ni, ẹko ma rhiẹnrhiẹn ọẹn. Ọ sẹ nene emwi ne ọ ma khẹke na sunu vbe evba ni, a na fi ukpẹ gie emwa ni bun. Ẹre nọ, I ya rẹn de live video na mwa na. Wa gui o, de na sọnnọ uwa, wa ni ivbi Ẹdo, wa gui, wa vbe tota, wa vbe ru ẹre, wẹ ẹghẹ na vbe ẹghẹ vbe before erriọ ka dia. Agbọn na ma fi werriẹ, vbene ẹdẹ gbe erriọ ẹdẹ gbe, vbene ẹdẹ mu erriọ ẹdẹ mu, but otọ ne Ẹdo, ẹko ma rhiẹnrhiẹn ọẹn. Iran wa abomination vba. E church vbe rre evba ne ọ do destroy many things. Wa tota, u na ọmwa ne ọ mina, u na ọmwa ne ọ bẹghe, wa rẹn wẹ yes, emwi sunu vbe Ẹdo evba ni. Awa nọkhua ọ sunu evba ni. Awa nọkhua sunu evba. I ma ni ta gberra emwa na. Otọ ne Ẹdo ni, ọ mu ohu. Evbare ne ọ ma khẹke ne ọ ma re, ọ na rriọ, otọ ne Ẹdo mu ohu. Otọ ne Ẹdo mu ohu, wa rrie, wa rrie, wa ma rrie, wa ẹwẹ. Erha I ta ẹsẹ, wa ya wẹ ẹsẹ, wa gui o, de ọ sọnnọ okpia na sọnnọ okhuo, wa gui, wa ya baba yo. Afiangbe Osa gu uwa ya rrọọ.